Mae dyfais wedi ei gosod ymrest pob mannequin sy'n clicio pan gaiff ei wasgu. Pan bych dwylo wedi gosod ar ganol y frest a'ch bod yn gwasgu lawr yn gadarn fel y dangosir yn y fideo hyfforddi, dylech glywed clic. Mae hyn yn dweud wrthych eich bod yn gwasgu'n ddigon dofn i weithredu CPR yn gywir. Os na fyddwch yn clywed clic, peidiwch â phoeni. Ailosodwch eich dwylo ar ganol y frest a rhowch gynnig arall arni, gan sicrhau fod eich breichiau yn syth a'ch bod yn gwasgu lawr. Mae ffordd benodol o wneud hyn, felly daliwch i roi cynnig arni. Y rheswm mwyaf cyffredin dros beidio clywed clic yw nad ydych yn gwasgu'n ddigon caled. Weithiau gall fod yn ddefnyddiol rhoi cynnig ar y modd meddal yn gyntaf. Symudwch y tab ar waelod y mannequin o caled i meddal a rhowch gynnig unwaith eto ar y cywasgiadau. Dylai fod yn haws cael y mannequin i glicio. Unwaith i chi feistrioli'r dechneg a'ch bod yn clywed y clic, trowch y tab yn ôl i'r modd caled. Peidiwch y digaloni os na lwyddwch i gael y clic, neu os na allwch yn gorfforol wneud y cywasgiadau ar y frest. Yno i'ch cynorthwyon unig yn y sesiwn hyfforddi yma'r cliciwr. Dysgwch y dechneg drwy wylio eraill a dilyn y fideo hyfforddi CPR. Cewch gyfle i ymarfer heb y cliciwr hefyd. Mae wastad yn beth da i fod ag ymwybyddiaeth o CPR. Mewn sefyllfa pe digwydd i rwy'n ddioddef ataliad ar y galon, os oes rwy'n gyda chi, gallwch y hyd ddweithio nhw beth i wneud.